hal yang kecil. Alani ai dasar na boi tarbaen hanami, tapi dong istilah sonon. Age pe etek na boi tarbaen, tapi banggal ma pangkorhonni. Nah, i ma nami pasangkun, udah sebab sempat mate tinggi. Terus apa ya? Ya, salik. Saya burus, angkai burus. Etek nami non. Ini. Iya. Terus. Ma, asi mai. Siai, dari siapa? Dia malu nih. Ya. Ya, dua sisi dia. Ama, iyo, rahut-rahut. Sada tongtong hita, age palegan-legan ni anakta mangidangi Tuhan. Tapi ai ma, iyo in ulang ijual. Tapi simpan nasiam ma in. Halani anggo ididah nasiam ho di iyo in, idingat nasiam ma bohi nami ganup. Iya, amplop in, ulang ko mulak telepon. Ion, patianta don. Untuk tujuan pelayanan praeses. On, ai ma, na tarbaen hanami, malas ma uhur tene. Iya, i daratan boli marbagi hita. Iya. Terus ko, terus ko. Jadi, salam hita ma. Jadi, boli ma hita marsalam tene. Jadi, nai ma, praeses nami pakon sarina nami. I ma tarbaen hanami, ai haganup ibagas riahta do i ganupan in. Na adong i luar ni pariahan. Jadi martamba ma malas ni uhurmu, pasu-pasu, janah hanami pe holi na tading, ia totap eksis, halani boru Damanik do tong na sihol roh, asi gayani holi mungkin agak marbeda. On gaya kupu-kupu bebas, tong gaya kupu-kupu bebas. Halani dua gaya kupu-kupu. Ya. Jadi malas ma uhur. Sehat ma holi, fit ma holi praesesta na baru, tahan gimbal songon ham. Kan itu. Jadi, ijon ma iuji hita ma holi, tina bodo, sehat ma ia, tapi pangarapanta sehat ma. Halani persoalan nami sada do, Cikampak. Ai ma sidoan, bo Ranto Parapat, mungkin puri ni parpala-palai, boi pe. Cikampak on ma tong na haruni ai. Jadi memang membutuhkan stamina na luar biasa do anggo praeses ijon tene. Au das borat ni tecung kali pe mamayo do ai tau. Apalagi das ku Cikampak lang dorap nariman do ijai kan. Iya, jai ma na uhur nami, makasih ma. Mulak be ma hita bani hundulan, mulak rumahta. Dua harap pe lape. Tongtong do hanami, age pe lang holi be hami jo praeses, kebersamaan talangan je rotap. Terus terjalin dengan baik. Jadi on dope na boi baen hanami, halani on ma nimuham panorang parpudi sermon ia pakon hanami, ijon ma ipadas hanami huma dari na binatur hubami. Horas ma ham, sehat ma ham. Iya. Otomatis lah, anggo sehat praeses kan, iya. Anggo borita praeses, borita nia. Sehat, sehat ma ham. Uli ni ija pe uli hami tempat on, na pasti GKPS tong. Jadi sehat ma ham, dah. Amin. Homa PMJ. Jadi dong do ipasersir hanami Dayok, ase rup ma hita mangondoskon, sonai homa haganupan majelis sektor 2, sonai homa tarlobih ketua sektor. Jadi ase rup mangondoskon ma hita pakon hasuhuton hubani inang praesesta.